Эхенчрапчи селеннеден кийнигер Ленин болосуттан сагланна. Манна сколог олора, устуджондар, үлеһиттер, терилте салаачылары барда төс сүйчүгө кихи регистрацияны аста. Кырыкта хаттылар тогуз жүйүмөгөнөн аркысын стартатылар. Куроо ан бастыгы учурчтагы физкультурдан институт устуджону Эрхан Михайлов жүмүктөйдү. Ото бу хүрүү тугунан хаттак кана. Тай Эрхан, 2 километр кейин мен хүлбек боломун. Просто үчөдүк каябадым, якаби. Расчёт табадым. Тоқ барынан қайдақ дәріктен тағада жартам бұқыдай жүрдім. Ота жүрінен бәйім қырадақтан жарттырамын, әтті сыласан жарттырамын. Ота ағында ұлғамын жарттама дәдім. Чисті бәлі ұлысына ене күрдік. Ұлғамын ұра біліне ұлдақ. Сұлын ақсын құрыл сүрдік тамнақтық үгіз кейіне түмен ұтылар. Маныға спорт управленията жону мастыва спортқа түмеге үгіз үлені ұйдар. Тоғыз бозарыстарынан күтінділер. Вип, зовек, мужчины, женщины, на школу олара, сылларына нарастан, мальчики, девушки, сүйрені, сүйрен келілер. Тобы, құрыс насы, сылттан сылайы, жүріпчілуғығар, ахвата, улаттыр, улатын, е? Бұ құрдың қырычан олардан сағалайын, ағам састағы жынылар тия, 2 километрі бір тұғынынан сүйрен келілер. Алы Лукосова, Александр Иванов, Сыға телевидение, Тачырапчы.